Aprangsi kadukoi phantan nilihin pen kardom pajirikla kardom. Kardom nilibarat. Kardom dormeritum. Oktum pran rong bete kupihan si pudam lo. Oktum pran rong telagi hada isia rong ka fereju arong apansi oktum pran puk pudam. Hada ang ki dukok ang ki pudera dem pansi oktum pran puk pudam. Asi normal ke isi nilibarat han isi beta ki medo lake kidam ta ningkan orne libiut pu ningkan sim hang bathek lo. Lasi non ningkan hini am hang bathek han me adem lapen ani hotpon tang alo lake apal diagram along si bipon po. Hada kupi pasi bidam nang ko maplote kidam tang kadu me chini August 28 ani subita hanse pi lapen ani saing tipi pu hada kumani pangthek the tum aprana mudet an bihag muno thang apa vipin ada vipin hasi apran kamudet po hada isia rong ladak ka fere su do kono kai se jipi jo poso me chitong rong le det lapen rong rup don puria hem se me chidam le chibang le lason kidam ada hot kidam sek pas me ka fereju rason se me do kol hasoro asi hada isia rong laso ka fereju raso ka fere so phana aning pathe dai phana si non itum orni libyo ningka hiniam hang pathek bangki hada apa diagram nilip hawalong si nilip hawalo hada si bidampo asi bangsoni nilip arrat ka dukawe riso jang tum hada kidam ta ningkan ka chetong son thole pining da hada chetong dun sesna orni libyo ningka hiniam hang pathek asi la bangso abeta pache thang phan non nilip kadu se me pache thang tha asuse ka byang apa pas me pachini nang la hatum sem pachitong no sinang la peladak la sorong apa dai grong rong ani pathe dai phan la ke niltum nilip hawa dat kale kaprek hawa tum sem chitong nung pes tha la si actress la pen youtuber sem la bangso alang ke pache thang tum sem dol la si hatum video sem me nang tum lang phon tha All nilip youth ingdeng hini mahang ke thekarni non ke bang ji chitini phain koi rasir keparni katalon jipu karjulong pending arong pikhangjang lo asi alang letung la bangso mai katalon ponji la ke nilip along apar dei krung along si talon ponji lasi hala bangso ni anisa ing tipi la pen ke sobita han sepi kado wita chini lo kedam tang apor alang letum pang tek the tum alang letum phan apranar mudia lasi hala bangso arong aratum non anta kapere so bang dola lasi hala bangso chitini phain koi rasir keparni matela all nilip youth am hang ke thek katalona mai long si hala bangso araratum kapere so bang kedokok halabang so putat kami isi cerok to kamai ke doji bukar julong pe dan ningarong pikang yang lo la se halabang so mai long ka doka vida chetong on pelo nan nilisa me chetong vekji lam de lo kardong Isia birta non ke bangji ni phai inkora sirkep arni chitia chiklo mate 29 September all nilip youth artaning kan hini katalon lapen nilip ari sonim so kachingrum ame padopon iji la pen hala bangso ame along isining duk me me alam litum kaching hona bangso anisa karlitang anisa intipi la pen karlitang subita hansepi alang litum phan kenang litum kaduk avesta me chini ta haipo alang litum phan ada be pin pen chini pang thek tum apranar mut idet lasi halabang so hawara long non pusita me okchum pran mate kapheri pensi do ikbom lang lasi ani sibera phani lebari sonim so chingroma me lokhiram rong phararong upper day grum ni lip along si padopon ikji lasi nang tum sai son suri le dosita me halabang soarni kachetong don pen alir alon pidon pen ning chi pathidum serai popos nang tum phan chuning ri iklo la pen nang tum katu ka be chetong don ikpet popos ni le ning chethe iklo la ke adim la ke koila mati arni la ke 29 September mate ni phaing koira ser ke barni ke la pen apor phai la ke por phai ke pensi cheng poning chi las nang tum